normal otan ki posib. Me bann aktivite finn afekte boukou. E le pli afekte, se le sekter di tourism, ki enn sekter esansiel pou nou, ki enn fierte nasional. Gras a travay ki le sekter prive ek Leta inn fer ansam depi lindepandans, mem enn tipe avan, se nou fierte, lindistri di tourism. Nou kapav dir zordi, pratikman enn kar larises nou pei sorti dan lindistri tourism. Nou pe koz 90 000, 100 000 fami ki depann lor sa sekter la. Nou pe koz bann gran vilaz de la kot. Nou pe koz enn pake aktivite andeor lotel la, ki depann lor tourism. Depi so planter vini, mem so sofer taxi, tou seki fourni bann lotel, tou seki ofer bann aktivite a bann touris. Donk, li enn gro sekter ki afekte. E depi de mwa, nou pe dialoge avek bann reprezantan lotel, avek diferan kategori konserne par lindistri touris pou gete be kouma nou avanse. Enn kote, bizin protez nou popilasion, li pa kestion nou pei vinn kouma La Réunion. Nou premie devwar, se sekirite nou popilasion, zot sekirite, mo sekirite, nou tou ansam. Lot kote, nou bizin dousman, dousman redemare. Nou bizin redemare, ikonpri le tourism. Donk, kouma nou pou fer tousala? Gouvernman oule fer li pa par pa. Parey kouma enn ti zanfan, enn ti baba ki'nn tonbe, li releve, dabor li sey balans li lor so de lipie, si li pe kapav dibout, li fer enn premie pa, si sa premie pa la inn reisi, li fer enn deziem pa. Nou osi, nou pe anvi, pa nou pe anvi, me nou pe fer parey. Le premie pa, apartir di lockdown, finn le konfinnman, answit finn ena le dekonfinnman, nou bann sekter ekonomik inn remarse, e nou ti pe fer, zot kone, nou lesiel ferme. Okenn avion pa gagn drwa vinn poze, exsepte avek enn permision spesial. E permision spesial la, nou donn li pou ramenn bann Morisien ki deor. Morisien zordi li partou dan lemond. E nou tou ki la, nou ena enn ti fami, enn ti kamarad ki deor. E nou anvi donn priorite bann Morisien ki deor. Dabor bann Morisien ki ti ena enn biye retour, ki zot ti fini aste avan le 20 mars, avan lockdown, avan Covid, e ki zot bloke deor. Donk, permet zot retourne. Permet tou bann ka, nou apel sa hardship, bann ka de grande détresse. Bann vie dimoun ki'nn bloke deor, ki ti al konze, bann fami ki'nn al konze avek ti zanfan, bann dimoun ki ti ale pou al fer loperasion deor, avek zot enn manm de lafami ki pe akonpagn zot, permet sa bann dimoun la retourne.